The cardom don malitum puthot nili channel ong anang lethon korbang thu lasi nili laso video kasemar ge pini pen pini chiklo jon bang afrang alam lo bonse tami nang litum phan laso a channel nili channel through lo nang litum phan la bike wash mate car wash laso a dim nang litum phan pak lang tung adim lage nang litum chini pon dak vot hat lang so along amat lo nili tum adim lo nili tum ahawar lo lasi dak ador nang litum thelong po annama bang kro carbos panam thelong long lo hamren road along lo lasi a price mukha la hai lo anam ke two wheeler 70 rupees hatchback 300 sedan 350 suv 400 pickup truck 450 la sonthi dobom lasi nang litum sitame don marli tu bang tame lapen laso adim nang litum sitame bang pen nang litum car bike mate jada atame SUV taho mate kupini pick up truck jada hormu tamen tu bang pena dak champon dami in thanga munit lo lapen alang litum ke champuno paklar pick an lapen ke latum ke claim ke dam tame cepaduk pick an si chamlor lan anjo mase lain no li gari tala alang litum chami gom lo jo cepaduk pick an mase lain tha don wale to sedon marli tu nang tum phan se nang paklang lo nang pu details kan nang paklang edelo nang paklang free lo la se alang litum ke cham se pakak lor an la se nang litum da wang tame wang pen dak nang cham tame se pinya video long ket an lo don marli tu